Salbrumno luku hamkraini samungo yapri barajak hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma. Obo hai kheno nukhung 24 nukhungno kotor malkhung kwtal yapharkha. O malkhung kwtal bagmani eba yapharmani panda manjakha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma. Bono karibo manjakha 29 Krishnapur Mondol Jonojati GS Watharai Molsom, Shakti Kendro ni adong Toshil Debbarma tai bodolni joto adongrok. Kaibwswk nukhungno sakni yakung bai bachana bagwi tini malkhung bakjak auto. Belai hambai media rokno. Tini sapungno program moni bisingtwi tini ani Bidhan Sabha ni bisingo jara chini Tiprasa bekar cherai rok, borok yakung saka yak bachai, yakung bachai mana bagwi 24 jona borok rokno tini auto bakjanai, auto bongni yaphao chwng tisai rinai. Agami dino choyai tongnai mote hai program, yakung saka yakung bachana bo sudu auto ya, bwskango baniya khainani tei chini cherai rokno skill development ni training riwi jara chakri to joto cherai rokno rimaya, joto borok rimaya. Hai phano yakung saka bachanani bagwi sorkar je khaina nangmani chini borok rokni bagwi, chini Tiprasa rokni bagwi ang chaithogwi tongo, plus moni bisingtwino tini 24 ta auto baknai, hwnkhe tei agami dino chwng teibo step nai tongo. Abo sir, sorkari bwkhak tei bwswk jora tei facility rok bobo hai se, nini kisa se suna nangya jada, na khe suna nangya jada? Subsidy to tong. Moni subsidy to kwrwi, hai phano pura permit rok age chini borok permit maya. Chini sorkar phaima pore chwng permit chini se age khorok bwswk chini borok rok thani auto tongba. Chini borok rok khorok bwswk permit manba. Chwng tabuk permit tikhlaiwi yakwi borokno ei je company, je kono mane ei bank bai borokno loan hisabe borokno nawi rikha. Kisa kisa khe sunai, boni bisingtwi bo borok nije bo rojgar khainai, tei nije nokhung bo cholinai, tei bongni loan bo sujaknai. Belai hambai. BS6 না BS4 গাড়ি? BS6। এটা ফ্যাসিলিটি কিরকম, কিরকম গাড়ির? এটা আপনার 5 কেজি সিলিন্ডার আছে, তারপর আপনার স্টেপনি আছে, পেট্রোল 3 লিটার, তারপর যে কোনো গিয়ারে আপনি স্টার্ট করতে পারবেন। আর আপনার কিনে 2 বছর ওয়ারেন্টি আছে, তারপর 1 বছরের ফ্রি সার্ভিসিং আছে চারটা, 1 বছর 10 লাখ টাকা ইন্স্যুরেন্স আছে কাস্টমারের, এটা কোম্পানিতে দেওয়া হয়েছে। কাস্টমারদের কোনো কিছু হতো, এটা কোম্পানিতে দিব কি 10 লাখ টাকা ইন্স্যুরেন্স। শোরুম কোথায় আপনাদের? হ্যাঁ, কাশীপুর। কি নাম আপনার? আমার নাম চন্দন।